So brapa hari berturut-turut ba ujang terus. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Napa kita baru antar kita pe anak ka skolah, cuma da pi antar rabu-rabu, ba karlota sadiki deng mama-mama laeng, kong langsung bale ulang di rumah. Rupa deng kita da bilang tadi, ododo eh, hari-hari di sini, so amper hari-hari, eh, memang hari-hari sih, ba ujang-ujang, kong ujang keras lei. Cuma bae jo katu depe ujang nyanda pagi-pagi pas mo pi skola dang. Pernah subuh, mar pas so jam 7-an bagitu dia so brenti. Luar biasa, puji Tuhan. Kita ada mo se manimpang huru-hara dulu ini. Biasa kalu pagi-pagi, apalagi so talat sadiki bangun, odo, pokoknya purak pakasana kamari ini barang-barang. Kita pi gantong di blakang jo dulu ini handuk-handuk supaya nyanda terlalu merusak pemandangan, taru-taru di kursi. Kong lanjut, ini kita mo baso sapu. Soalnya tadi sebelum pi skola, kita ada se makang Oreo kita pe anak bungsu. Kong tu Oreo tasera-sera di lante, napa dia. Sebelum bivi-bivi datang, lebe bae kita so sapu jo dulu. Mumpung trek di sini belum ada bivi basarang akang, iyo to. Karena lengkali dong pe penciuman tajam skali. Aduh, satu jo tu so datang, dia so mo baku-baku pangge tamang, kong so mo mulai basarang pa orang pe rumah. Huhui. Abis so sapu, mari jo kita se bale jo dulu ini skep di luar, kong kita mo beking apa, eh? Lanjut bale ulang di meja tadi, kita mo manimpang jo dulu trek tu meja. Karena ya sama deng kita bilang tadi, so sama deng huru-hara ini, ada nasi sisa kita pe anak da sumukol akang tadi pagi, dan lain-lain pokoknya. Ododo, kita se manimpang jo dulu ka sana ini sisa-sisa makanan. Kong kita ada tafokus ini snack-snack yang paitua da beli di warung Madura kemarin. Kita belum riki manimpang. Jadi, abis kita se bersih, napa kita mo manimpang jo dulu. Kita se buang jo dulu depe plastik-plastik yang sekiranya mo jadi sampah, iyo to. Kase taru di plastik bagini, ta pe maksud kong mo pi buang no katu di tampa sampah. Kemarin kok ceritanya kita pe paitua ada baborong snack di warung Madura, mar yang warung Madura grosir-grosir bagitu dang. Aduh, lebe murmur pokoknya. Kalo so tarasa ja bablanja-blanja snack di warung-warung bagitu, kong mo bablanja di toko apa itu, eh, biru kuning atau toko merah, aduh, barasa skali. Lebe bae ja babli renceng-renceng bagini dang, biar ja bli pakat tu, mar tau-tau dang depe harga murah meriah, napa dorang. Kita unboxing jo dulu ka sana, kong kita mo se pisa-pisa supaya nanti gampang kita mo ambe. Eh, deng anak-anak le kalu dorang mo baambe-ambe dang bagitu. Kong jang taru kira kita pe rambu ne, ododo, pokoknya so sama deng singa. Karna apa? Huhui, da jadi pembalap dang antar anak. Akhir-akhir ini memang tu rambu sering tabongkar-bongkar karna ododo eh, so nda sempat lengkali. Kalu pake topi malah lengkali mo tatutu di mata. Jadi, aduh, kebanyakan kita so nda ja pake topi, tre. Kong abis ator-ator cookies, kita ada se makang ikang jo dulu ini, kita so taru sana dong pe makanan. Abis kita se makang ikang karna kita so rawoi skali, kita se makang laju-laju ta pe anak-anak, kong kita tasono siang-siang deng dorang, napa lia kwa ini cuaca. So sempat ba ujang keras tu siang-siang, kong ini masih mendung-mendung. Nah, ini so sore-sore ini. Lanjut lagi kita beking video, sementara beking kopi ini for pak suami karna beliau so pulang kerja. Jadi kita beking akang kopi itam sekaligus dengan kita le mo beking kopi susu. Napa dia kita pe gelas. Kita ambe jo dulu ka sana depe kental manis, karna kita mo pake kental manis, nda mo pake gula, dengan depe koti lagi, kopi itam ta pe maksud, astaga. Dorang so siap skali ini, langsung jo ta mo racik pake kopi kurang lebih stenga leper, baru kita taru depe susu kental manis secukupnya jo. Astaga, kita ini bacerita ta cako-cako terus dari tadi, OMG. Oke, lanjut, kita langsung taru depe aer panas. Aduh, ini memang masih panas-panas skali, baru mandidi dang. Nyanda sampe full karna kita mo campur deng aer dingin supaya kita so bole minum. Napa dia, kita so full deng aer dingin supaya so nda terlalu panas, iyo to. Sebelum kita mo menikmati kita pe kopi susu, kita mo se bale jo dulu ini kopi deng kental manis pa depe tampa. Kong abis itu kita menuju lagi ulang di kopi susu tadi, kita bawa di meja. Napa dia. Ternyata kita pe pekerjaan tadi yang mo se beres-beres ini snack-snack belum kelar, guys. Kita cuma ada se rabe-rabe, kita belum se taru di tampa bagini. Jadi sekarang kita so sementara ja se manimpang pa dorang. Nyanda pake lama, so klar kendoon. Jadi kita so bole mo minum kopi susu. Pas skali ada biskuit, kita mo makang deng biskuit yang depe dalam ada depe coklat. Napa dia, nda usah sebut merek ne. Pas mantap deng cuaca pokoknya. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan bosan-bosan bauni ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikut. Dadah!